de Florida, manantial del Valle del Cauca. Somos tierra del encuentro, de paz y progreso. Estamos orgullosos de nuestra cultura, por eso decimos no a la pólvora y sí a los sueños. Porque puede causar quemaduras en tu cuerpo. A bailar con alegría de vivir como hermanos y actuar con el entusiasmo de no salir afectados. No dañes tu vida ni tu imagen quemando pólvora. En Florida alzamos la voz de los jóvenes, niños y adultos. Por nuestros animales y la inmensa naturaleza que nos rodea, que en estas fiestas solo se escuche el sonido de la vida. Gobernación del Valle del Cauca. Trabajo de corazón.